Hola a todos, bienvenido a Leri Sranan. Nosotros vamos a aprender Sranan Tongo. Primero voy a hablar en Sranan Tongo, entonces voy a hablar en español. Dale me gusta a este video y empezamos ahora. Esde mi mama bori pasta. Ayer mi mamá cocinó pasta. Ala ten mi nyan brede nanga kasi. Siempre como pan con queso. Yu wani taki nanga mi? ¿Quieres hablar conmigo? Tide. Hoy. Den pikin. Los niños. Den dagu. Los perros. Wi wiki lati a manten disi. Nos despertamos tarde esta mañana. Den pikin no wasi esde. Los niños no se ducharon ayer. Wan pikinso moro. Un poco más. Yu wasi yu fesi kaba? ¿Ya te lavaste la cara? Yu abi wan buku? ¿Tienes un libro? Yepi. Ayuda. A boi. El niño. Mi lobi dansi. Me encanta bailar. A no kan feni en kowsu. Ella no puede encontrar su calcetín. A boi e bori. El niño está cocinando. Mi papa miti nanga a president. Mi padre se reunió con el presidente. Esde mi miti mi basi. Ayer yo me reuní con mi jefe. A sani de drape. Está ahí. A grontapu. El mundo. Esde mi bai a brede disi. Ayer compré este pan. Muy bien, sigue aprendiendo. Deja un comentario para decirnos qué te ha parecido este video y haz clic en esta lista de reproducción para ver más videos en español.